Noel Marilen Leonardo Senior, Milagros, Raul, Teresita, Eric Roque, Nestor Bautista, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Bayani, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Avelina, Victoria, Ireneo, Cristeta, Pining, Angelina, Gaudencio, Florencia, Pasencia, Paulina, Elfreda, Flora, Feliciana, Maria Teresa and Antonio Chris, Virgencita, Helen, Rosario, Diosdado, Victoriano, Ernesto, Alfonso, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Nestor, Cecilio, Irene, Baby, Fulgencio, Paul Christian, Philip, Vincent, Felipe, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Annie and John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Dominga, Pedro, Milagros, Ernesto, Catalina, Berta, Marivic, Augusto, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Robelito, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Baby, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamelcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Parasing, Adoracion, Rose, Ruben Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabela, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Clarita, Almario, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilio, Francisco, Milagros, Angelita, David, Francisco, Celerina, Rogelio, Josefina, Dominica, David, Martin, Jeronimo, Pablo, Victor, Guillerma, Odimar, Bonifacio, Rey, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Presentacion, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Alberto, Bienvenida, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eloy, Erlinda, Dolores, Eduardo, Ben, Nolasco, Mendoza, Feliciano, Rosario, Miguel, Celso, Gordon, Reynolds, Eufronio, Veronica, Pedro, Paula, Rico, Ben, Milagros, Raul, Renz, Rosalina, Romel, Manabat, Adelaida, Dolores, Giao, Antonio, Carmelita, Rosalina, Alan, Pelagio, Cristina, Clarita, Antonio, Avelino, Mario, Sherwin, Francis, Ursula, Raul, Rolando, Eduardo, Charito, RJ, Rodolfo, Consolacion, Joel, Angel, Alodia, Vernami, James, Brent, Salvadora, Jose, Anita, Rolly, Feliciano, Francisca, Fortunata, Buenaventura, Trinidad, Coronel, Marilu, Neptali, Mercedes, Redesminda, Teodoro, Eleuterio, Trinidad Coronel, Salvador Coronel, at karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad patawad king Ginung Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, Anak nang David, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, sala ning yatu, bustan mung manakit keng pasibayu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ayasahan ming Dios, pagkaluban mu keng malalam a kasalpantayanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios a mabie, pagkaluban mu keng sapat a panimanman, manakit king pamangailangan ding taung daraing king kaplas ning lub da, at king katahimikan daralan kasakitan. Ban ayatad mi karela ing pakayap mung lunus at lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalan na. Kinabus na la ring sablang mitagan. Iyuli ku lang ibat king norteng labuad at tipunan ibat karing sikote ning yatu. Datang lang kayabe ra ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikyak lang datang ding taung kanakung pinili. Manalangin la kabang kaku lang tatayran. Taylan ku ra karing sibul ning danum, karing patag a dalan, ban e la misakab. Uling anti kung tatang para king Israel, at ing Efraim, ya ing kanakung pangane. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu king Jerusalem, balamu maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit. Ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mangalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupul la. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itinam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ding karelang pupul. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitulang e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang a matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain a sakripisyu para karing kasalanan. Anti ya namang mismung atin yang miyayaliwang kaynan, malyari yang makirame karing alang balu at karing malisya king dalan. Pauli na ning mismung maynaya, kailangan na namang miduang sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili ning kaburian. Ing Dios ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman, i Kristo e na binye king sarili na ing dangalang maging matas a saserdote. Nune, tinggap ne iti king Dios at sinabi na keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabian na naman king aliwang dake king kasulatan, "Meging saserdote ka kapilan man, agpa king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesucristong kekatang Talapagligtas, pinawinan na ing kamatayan, at pigdala na katang bie kapamilatan ning keyang ebanghelyo. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Anyang mamako ne Jerico i Jesus, kambe da ring alagad na ampon ding dakal a tau, ing metung a lalaking bulag, i Bartimeo, a anak nang Timeo, makalukluk yang magpalimus lele dalan. Anyang dimdam na king i Jesus ning Nazaret lalabas ya, migmula yang kinulisak, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Binawal de ring dakal at inutus da king manahimik ya. Dapot lalu na pang sikan ing suwala na, ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Tinuknang ya i Jesus at sinabi na, "Ausan ye." Anya inaus de ing bulag, "Magsaya ka," ngara kaya, "talakad ka, uling payaus na ka ning Ginu." Belugse na ning bulag ing kayang balabal, paluksu yang tinalakad, at linapit kang Jesus. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing buri mung daptan ku para keka?" Nganang mekibat ning bulag, "Maestro, buri ku pu manakit kung pasibayu." Nganang Jesus, "Dale, mako na ka, uli na ning kasalpantayanan mu, kinayap ka." Kanita mu rin menakit ya at tikyan ne i Jesus king dalan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu ngening Domingo, tungkul ya pu king metung a bulag. Bulag, e manakit. Ibat ya pu kang San Marco, chapter 10, verses 46 to 52. Atin ku pung kwentong metung a bulag mu naman kekayu. Ing amanwa na pu ning ebanghelyu, maniwala ku, ali mu reng bulag na e manakit, mas amanwa na, mas pupuntirya na, reng bulag na e mamansin. Makanini pu ing karanasan ku. Anya pung me-stroke ku, me-atake ku, mild stroke. E ku balu nanu nang banua ita, nanu nang banua ita, Dines? 10 years ago? 12 years ago. So, migbakasyon ku pu, ala kung assignment, tinuknang ku, abe nang